Nag-live din ako sa isa. Live ka? Sarap mag-champion! Panalo ka? Panalo. Panalo ka? Panalo rin ako. Muntik pa maluto. Muntik pa maluto. Buti na lang hilaw. Overto ka lang, pre. Gold, baby, gold! Tagal naman. Tagal naman tawagin ng Pilipinas. Baby gold, baby gold! Sarap pala sa piling! Baby gold, baby Sed! Ang galing mo, Sed! Plus 20 ka na naman. Okay lang, maganda naman yung dulo eh. Hindi nakapag ako sa dulo lang. Gold, baby, gold! First gold, first gold! Makakas ka po eh, walang yakalin. Gold, baby gold!